Hello, norok jotono haino hai lamsok phiro tei waisa ani channel o, hwnkhe norok bai malaiya kwdwkma sal wngkha. Tini hinkha hwnkhe ang tei waisa norok bai malai phika. Tamoni bagwi hinkha hwnkhe ani mobile nosto wngwi thangmani, mane amswk bo nosto wngya, kisa dera o ta. Hwnkhe swlamwi paikha, swlamwi pai mobile manma pore no norok bai ang tini malai tongo. Hwnkhe tak boro thangwi tongkha hwnkhe ang norokno saphinai do, tei swrapsa tongkha hwnkhe ang bo jaga thangwi tong. Eko chwng boro phaijak naidi, chwng Samsung Care o phaijak, mobile swlamwi twlangbaikha no, hwnkhe bini hinkha hwnkhe mobile ni uklukni kakmani do, hwnkhe miya thepai twlangmani se kagwi thangkha nangya, hwnkhe tini teisa chwng bini thepana phaimani, hwnkhe amo se bo nangya khwnwi ekdom mokjak, hwnkhe bono video khai tongmani saimanya, hwnkhe ang abono naisima mwnwi sio. Hwnkhe tak dol oro bini mobile rok phaina phaijak khe bini bai ni mwkhang se uklogo thepajak, hwnkhe bini mobile no ang swrapsani bagwi ma twikha, hwnkhe tak toni rw phaina phaio ani mobile manani, jedin bini mobile nakha hwnkhe se mobile bo manwi paikha, hwnkhe tak rw phaina haio, hwnkhe amoni swkang bo ang alka mobile bo use khaikha, amo hwnkhe ani agini 3G mobile se Samsung ni no, hwnkhe amo choliya bwla, hwnkhe amo mana phaikha ta. Eko sokpaikha, sokpai borok mobile nai tonglaio, o bini mobile thepai twi hai bwla, hwnkhe check khai tonglaio ta. Nogo phaikhe no bokhorok samani bagwi cha khai nungna hwnwi eko ready khai tongo. Uff, yango tamjani thok thok choli tongo. Ani khorang phaiglak. Cha kisa strong khai nungrana. Bokhorok sama hamwi thanai jat. Special manwi chwng swlamna nai tongo. Hwnkhe abo tamo chwng swlamnai, abo hwnkhe chwng phunuknai. Teisa tongwi swkang cha nungwi paigrana, cha nungwi kisa fresh wngwi paigrana, aboni pore hwnkhe phunuknai. Je tamo manwi chwng swlamna nai tong. Tei ang cha nung paigrana. Hwnkhe ang nono thani bo sama tongo, chwng tini tamo swlamna nai tong, hwnkhe norok nuknai, hwnkhe ang nono bo sai rwsinai je chwng tamo swlamna nai tong hwnkhe. Eko chicken toha najak do, hwnkhe tamo swlamna nai khna omo bai hwnkhe tini swlamnai chicken pickle swlamna nai tongo. Boni simi swlamna swlamna tongmani swlamjakya, chicken amswk khe dam wngjakni bagwi. Chicken dam komikha, bwswk khe 200 wngjak, 50, 60 rok tongmani, hwnkhe 200 wngwi thangkha, hwnkhe ba swlam khe swlam paisuano hwnwi, omo khe 200 teisa dam bari thangno hwnwi, tini hwnkhe chicken paitwi phaikha. Sui paikha, amo sujak se, sui paima pore khe tobon tak ruknai, aboni pore ang phunuk phinai ta. Eko moso kwthwi twi haikha kwbangma khe paiwi, pickle se swlamna hwnkha hwnkhe ba moso kwthwi to nango no. Hwnkhe mono hwnkha hwnkhe konai kisa sa yogwi, abo pore khe gura khainai, gura bolte ekdom powder hai khaiya, haino kisa ko gura khainai. Tak mono oro bubak swkagwi nai tongo. Ang hwnkhe haching kok khai rigana. Mui songnani hwnkhe ba haching rok khuk yokwi, moni bagwi ba haching kok khai rigana, kisa paste rok khai rigana. Twi swkang boil khaina kha, tabuk hwnkha khe o jaga o chicken khiklai risinai chwng. Chicken ribai sinai, o piece khe tonwi rwmano. Aswk mun riya chicken no, amoni bagwi chwng puila twi kutung rina kha ta kaham khe, hwnkhe twi kutung rina ma pore hwnkhe tak chicken risinai. Eko, eko. Chicken rwbaikha, hwnkhe tak kisa tonigrana ta. Kisa sa mun rwnai amswk boya. Tao boil khaima jaga o som kisa rwgrana, som ridi. Chicken bisingo kisa som hamna nang bwla hwnkhe ta kisa rwnai. Aboni pore next process phunuk phiwan. Eko omo hwnkha khe haching no kisa tei wngwi rikha o jaga rinai. Kisa sa rikha. Hwnkhe aboni pore khe rinai long. Long bo amswk riya, haino kisa riphinai. Oro rungma jaga o rikha ta. Hwnkhe tabuk hwnkhe chwng rinai o jaga o gulmoris paste khaijak dumo, gura khaijak si. Omo risinai kisa sa. Kha, tabuk hwnkhe obo tamsing khamo bini mung. Khasi mosla se mung maya wngwi tong. Khasi mosla risinai oro hwnkhe. Ei wngkha. Tak hwnkha khe sa tokon se bahai motom kok sinai oboni. Kwthwi chwng to oro rinai bang sukana, kwbang bang suka, moso yok khe chana hinwi no se kwbangma nakha, hwnkhe mo subui tonwi rikha, mo to kisa yoknai bwla, hwnkhe suwi twi, mane je sumani twi ko tesa kosorgra tukunai hai khe tonwi rikha ta. Ko keseng keseng ni botol tiko twi oro kwlai bai kha ta. Oke, moso yok sinai. Eko tao risinai. O moso amswk khe bangkha. Mo achar swlam bai cha khangkhe Rocket si kok bai rocket. Pura de bada bangno. Kose bang thoto khaima tongkha. Bang thoto ni kok ya. Oro yok bai jamano ba. Yok bai de. Ode ode khe yok di khe dangno. Iko chicken rugwi karikha, moni hingka khe, chwng omo rwmani reason hingka khe kisa soup nwngnani, amoni bagwi kisa amtwi khe rwkha, hingkhe tak kari sinai. Iko moso bo yogwi paikha, amswk bo kwkham khainani nangya, kisa bo khaio, tamo kari khnana. Hingkhe tak kari paikha hingkhe mono kotok hano sijigwi gura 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 khainai. Soup se dati phabo no. Kai tei kisa thanda gala situk aswk kutung kutung kari mani bo romwi manglak li tei kisa thanda wngkha khe aboni pore hingkha khe chwng o tohano gura gura khaisinai. Oh, thajingni o chicken ni soup no hwnkhe tak nwngwi nailaigena thothokka bahai jani bo hwnkhe kwsar khe. Mo hai mane kwsar do ani ang tei bukhuk rwmani tam lab wngkha kwsar no halai kok kwsar thangbai khe amswk kwbangma. Naithogo hwnkhe amswk dam hoya dumo dam kom hwnwi paimani se jarok khai nungna hwnwi paimani se. Kun lab kwrwi yang tei lukhlai khe bo kwsaro yang tei lukhlai khe bo kwsaro. Nwngwi naigena. Uff, kwsar bai sida. Hwnkhe tabuk, oh, ang tamo pere pere wngkha se. Hwnkhe tabuk chicken soup nwngwi nailai sinai bahai ma tongmani. Kutung kutung. Mo kutung kutung khangkhe bwslai kukhangkhe ses. Mai bo chai aram nangla bwslai kukhangkhe emon kosto wngo. Thokka. Mane original je chicken ni soup hwnwi je dukan rogo phalo amorok to borok tam tam rok khe thokya wngo khe mo khe nokni ba original chicken soup ba chicken ni a ros phai ta. No kongreng phurogo nwngkha khe ekdom thik. Chicken thanda wngkha. Thanda wngkha hwnkhe takhai mono ogo sinai. Tei iko ake gura gura khaiwi mono sijik sinai. Mon joton khaibainai. Hwnkhe finally paikha chini chicken no kok khaimani ko naidi bahai khe khaikha mono sijigwi chwng gura gura khai paikha. Hwnkhe aboni pore next tamo khe khainai amo to norokno ang phunuk phinai hwnkhe norok nai tongdi. Hwnkhe tini ang phunuknai norokno chicken pickle swlam phuru tam tam nang. Ekdom easy si do, hwnkhe chicken no to bwtwi khe khayam to norokno ang phunugwi no paikha. Hwnkhe ko amtwi hai khe bono okwi nakha. Hwnkhe aboni pore hinkhe omo hwnkhe resum bai hajing no paste khai paijak. Hwnkhe mo hwnkha hwnkhe moso kwthwi no iko mane pura powder hai khailiya, mo hai khaina nango ta kisa. Amswk bo powder khai kisa gura khaina nango, hwnkhe kari patta rwnai. Hwnkhe nai naidi tam tam nang. Amswkno nango tei kunu nangya, bai khe to oko som rok, oko rok nangkha ta je nangmani thok rok rwui fry khainai hinkhe aswk saliya, direct no norokno phunuknai bwtwi khe khai, tam tam khe khai, bomo buhuro bwswkni pore rw amo phunuknai norokno. Hinkhe tabuk khe karai tungkha, thok rwsinai chwng karai o, thok kisa misa rwui wngya do, thok kisa kwbangma khe rwna nango, hinkhe tak khe thok rwi tongo karai kutungo. Kisa tei khe ridi. Hwnkhe iko naidi, chwng bwswk thok rikha, tak thok kisa tungra thuk tungma pore hwnkha hwnkhe o jaga o chwng je je rina nangmani abo rwbainai. Thok kutung wngkha, tabuk hwnkhe chwng o jaga tamo rwnai nai tongdi. Wngkha long. Oi, phatku! Oi! Mang. Long rwbaima pore tak o jaga chwng je ko paste khaiya da, haching bai risum paste khaimani no. Oh, acha. Aya, kuthai bakha. Hwnkhe obono rwsinai. Tabuk o jaga o som chwng rwgrana. Somno ojon khe rwdi ta. Amswk kwbangma, amswk kwbangma khe ta rwdi. Hwnkhe tak chwng o jaga rwnai black salt. Tabuk khe chwng oro rwnai gulmoris, eko khaijak, powder khaijak. Hwnkhe mo mosla no chwng kisa fry khainai. Hwnkhe mo je masala chwng rwmani, mo no hwnkha khe golden fry khai nakha. Hwnkhe tabuk o jaga chwng rwsinai curry patta, hwnkhe curry patta rwmani pore bo o jaga chwng teisa mono fry khaipinai do, hwnkhe mo khaima pore hwnkha khe se chwng o jaga o aboni pore chicken rwsinai, hwnkhe mo tei kisa chwng fry khaina grana. Fry wng paikha, wngmani pore hwnkhe eko chwng tak tamo rwnai di, o mosok ni je mosok kwthwi no je chwng paste khaimani no, hwnkhe mo rwnai, hwnkhe mo rwui fry khaipinai chwng tei waisa. Tabuk hwnkha khe chwng masala fry khai paikha ba, masala fry khaimani pore hwnkha khe chicken rwsinai chwng tabuk. Hwnkhe chicken chwng o jaga o ri rwsinai masala bai baksa chwng chicken no bo fry khainani. Hwnkhe eko nai nai di bahai khe khai. Hwnkhe chicken rwbaimani pore hwnkha khe chwng o masala bai chicken no chwng kaham khai mix khlai nanai. Eko chicken nadi, chicken pickle khaimani wngna nai tongkha, nai naigidi kwchak wngkha sida moso yokmani. Chana muchungwi tongkha hwnkhe moni aswk no phat khai se, phat munrwi se chana muchung tongkha. Sida. Ba, ekdom nugwi sida. Chana muchung bai norok bo nukbai. Hai bai se, motamani. Eko chini chicken pickle ready wngkha tak le. Tak hwnkhe bono kaisa boyongo dai tongsinai, hwnkha khe daily daily kisa kisa khai chai tongsinai to bono. Hwnkhe mai bai phano chai mano, hwnkhe haino phano chai mano, eko ready wngkha. Ba nokha chai sinai sinai o. Eko naidi chicken. Ang bo chai naigra na, bahai wngkha aboni taste.